ñu mơ̆ hơdip lŏn tơnah. Ñu lĕ răng nanao, lĕ prŏng nanao, lĕ kơjăp nanao. Anai lĕ akŏ ñu. Wơr bĭt. Anŭn Ơi Adai ñu laĭ kơ Môis. Ñu laĭ: Răng bĕ, huĭ dah ih wơr bĭt Yêhôwa, Pô atăt ih laih tơbiă mơ̆ng čar Êjip jing sa tơlơi jơhơ̆ng. Răng bĕ. Ană čô ñu, ană čô Israel, ană čô ñu hơdơr, ană čô Israel ñu hơdơr kơ ñu ngă lŏn mơ̆n. Ñu ƀu hơdơr čah. 43 thŭn. Arăng ngă sat ñu. Phung tơhan Pharaôn ngă sat ñu ƀu hơdơr čah. Arăng taih ñu, arăng čăm ñu, arăng djai lŏn mă. Dŏ mơ̆ng ta kơ Ơi Adai. Ta kơ dŏ mơ̆ng ta kơ Ơi Adai, ta mơ̆ lŏn đaŏ kơ Ơi Adai. Blung anai, blung prŏng, lăp kơ kiăng, lăp kơ blang yơh. Ta kơ prah, ta đĕ, ta brao. Mơ̆ng čar ta, ta pô. Ơi Adai găn ta, ta nao anih mơ̆ tŭ prŏng, anih mơ̆ tŭ. Ơi Adai găn prŏng. Ta či găn, či bưp arăng, či lu ta. Ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai, ơ mơi ta hlâo. Ba thŭn hơtŭ ta tŭ mĕt, ơ Ơi Adai, hơtŭ tŭ mĕt, ơ Ơi Adai, ta tĕ mă. Rĭm čô ta kơ tĕ, kơ kăn. Ta kơ tĕ tăng mă. Ơ Ơi Adai, mơi pơ̆k ta hlâo lăng. Lăng dŏ ta, ta lĕ, ta djai mă ia, ta djai mă mâo, ta djai mă tai. Ta djai mă ia. Samơ̆ ta wơr bĭt Ơi Adai. Anŭn jing Ơi Adai laĭ kơ ih. Răng bĕ huĭ dah ih wơr bĭt Yêhôwa, Pô atăt ih tơbiă mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang jing. Răng bĕ. Ơi Adai ba biă ñu. Ơi Adai ba ñu mă. Yang hrơi, brơi kơ ană pui, meh pui ñu, yang hrơi brơi kơ meh thun, gah ñu ƀuh ñu. Pui ñu. Yang mlam, yang brơi kơ meh pui ñu, ba tơnao, hrơi mlam, hrơi ba mlam nao. Sang đal ñu thâo lu lu. Samơ̆ ai mă thâo lĕ. Lĕ ñu krăp ñu prŏng. Kơ ƀing yơr dai drang, adai gah ñu tai. Adai čem ñu, hăng kông nao, čem ñu čem wăt. Ñu bit bit. Ñu bit bit. Kơnơ̆ng ñu ƀu ñu ƀu pă kơ hrơi. Ñu ngă yang. Pơpŭ yang yang. Pơgao, ngă yang pơpŭ yang. Ñu ngă yang ƀuh. Anŭn mơ̆ng anai dih. Brơi răng mơ̆ng amăng tơlơi ƀu khăp, brơi răng mơ̆ng tơlơi ƀu khăp. Yua kơ tơlơi ƀu khăp yơh ia lu mă. Ngă tơ anai, ngă tơ adih. Sum ƀuh ƀâo, ala. Mơ̆ng ih mă ala, ngă ƀâo, ngă ala. Jadi ƀâo. Tơlơi pô lăng, tơlơi pô ƀu lăng, ala dŏ dih. Ala. mơ̆ ñu laĭ. Laĭ mơ̆ ñu laĭ, laĭ mơ̆, laĭ mơ̆ ñu laĭ. Ih jing. Yua ih ƀuh mă. Mă ong ngă ala, yua ih lŏng, mă kơ lăng ala ñu klaih. Geh mơ̆ ană mơnuih klaih. Kơnơ̆ng geh. Ñu gah kơ kăn ala, ană lŏn ñu. Mă sơrơi dua tơl tơl. Anŭn, ta ngă, ta ngă anŭn. Anŭn, hil khăn. Hil khăn. Arăng pơklaih ƀu khăp. Yua kơ ƀu khăp ñu ia lŏn mă. Ƀing ta anai, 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 ta ƀu khăp anai, ta khŏk hơ̆t anai. Ih ană pă nao, ih ană pă nao, ih lui ih. Lui ih, ngă ta ñu, ngă ta ñu, ñu djai, ngă ta ñu. Ñu brơi ih, kơ arăng, brơi ih, mŭt kơ Yêhôwa Ơi Adai ih, brơi ih mă bruă kơ ñu, laih anŭn wăn hăng ană ñu. Brơi ih mă bruă kơ Yêhôwa, brơi ñu wăn hăng ană ñu. Ơi Adai, ih, Ơi Adai, gơ̆t kơ čăk čơntak. Brơi mă ñu kơ ñu. Laih anŭn kơ ñu. Anăm tui hluai yang pơkŏn ôh. Yang anai plơi pla dŏ jum dar ƀing gih. Yang dŏ jum dar ƀing gih. Amăng čar Kanaan yang lŏn mah, yang čar, yang ur rup. Ñu laĭ, yua dah Yêhôwa Ơi Adai ih tŏng krah. Tŏng krah ih jing Ơi Adai thâo gao, Ơi Adai thâo anai. Yua dah Yêhôwa Ơi Adai ih. Ñu laĭ, huĭ dah Yêhôwa Ơi Adai ih či čuh tơlơi hil ih, laih anŭn brơi ih mơ̆ng lŏn tơnah. Tơdah ih ƀu khăp, tơdah ih brơi ih. Tơdah ih ƀu khăp, tơdah ih brơi ih. Dah ñu ƀu dah hăng mơ̆ng tơlơi ƀu khăp. Tơdah ih, ƀu khăp, tơdah ih brơi lăng, brơi răng kơ tơlơi ƀu khăp. Ta ƀuh lĕ ƀơi lŏn tơnah anai, ta ƀuh ƀu khăp, ƀu khăp amĭ, ƀu khăp ama, hmâo hơdip tơlơi tŭ. Ih čang lŏng lăng, ta ƀuh čang lŏng lăng. Ơi Adai khăp, ñu kơ ta pơjing, ih anăm ngă kơ anai, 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 kơ ta. Dah ih ngă soh, tơlơi soh pă ñu soh yơh. Yua kơ čang Ơi Adai brơi. Ơi Adai brơi kơ čang ƀing ta hmâo pơhơdip. Ta kai abih bang kơnuk kơna. Ră anai. Ñu pơkra kơnuk kơna čang djai anăm mơnuih, ƀu hmâo čang ƀing ta hơdip. Kâo ƀuh kơnuk kơna Yuan ñu, ñu mă sa čô tơdăm. Tơdăm ñu ƀu hmâo thŭn, ƀu hmâo mơ̆ng kơ Lĕ pơmơ̆ng pơklaih. Công an lĕ ră anai mơi krăp pai kăn ñu čang djai yơh. Mơ̆ anai ih kơ thanh niên. Ih hiam mă kơi mơ̆n. Yua kơ khe lĕ khăm thŭn 100, 100 thŭn. Ih đi đe prŏng lĕ ih thŭn čơđai, čơđai ih năng găt yơh. Ih lĕ ih ƀuh, ih lĕ ih ƀuh. Čang hŏk yơh ih hŏng ih ră anai hă. Ba dih, mơi čang ih brơi kơ hơdip. Mơi čang ih hơdip, mơi čang ih hơdip. Anŭn. Ta kai kơnuk kơna Mi, ƀing kơnuk kơna čang Mi, ta hơdip čang, ta hơdip čang. Ta tơlơi pô ih. Hmâo yơh. Tơlơi khăn ñu pơkra, yua kơnuk kơna pơkra, tơlơi khăn ñu pơkra, yua kơnuk kơna pơkra. Abih bang ƀing ta čang ñu hơdip, ñu mă tơlơi khăn ñu pơkra. Ơi Adai čang ñu hơdip, Ơi Adai čang ñu pơkra, ñu čang ñu. Čang mă ñu ta, ƀu răng, ƀu răng kơ, kơ găn. Amăng hră Mathiơ, črăn 13, lăn 2. Ơ bơngăt kâo, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa laih anŭn anăm wơr bĭt ôh abih tơlơi hiam Ñu ngă. Pơlač lĕ Dawid. Ơ bơngăt kâo, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa, yua kơ Ñu ngă. Rơnŭk Dawid dŏ čô ñu blah dŏ kơnuk kơna ñu. Hăng pha Siri, hăng pha Palestin, hăng đa hăng pha. Hăng tơma ñu pô, Saul. Dŏ mơ̆, Saul. Yua kơ ñu Dawid, ơ bơngăt kâo, bơni hơơč kơ Yêhôwa, yua kơ Yêhôwa mơ̆ pha. Yua kơ Yêhôwa ta hăng lĕ, anăm wơr bĭt kơ Yêhôwa. Anăm wơr bĭt kơ Yêhôwa. Ơ ayŏng adơi sang Adai. Adai biă biă ta mơ̆ng ta Adai. Mơ̆ng ta lĭng lăng ta tơnap tap. Anai tơl anai. Ơ duah kơ Adai. Hlak mơ̆ng găl anai, ơ Adai. Huĭ dah tơlơi mơ̆ng găl ih mơ̆n. Pô ƀai dih anai, pô rai čăk đăp dô. Sa čô lĕ, ñu yua adai, yua adai. Gre lĕ pah bung ih. Pah bung. Ơ, lĕ, pô ta aja yua pah bung anai. Ơ, ih ƀu thâo ôh. Ih ƀu thâo ôh. Ih thâo mơ̆ng tơlơi dih. Tơlơi sat tŏh mơ̆ng ta. Yua thâo ôh, anai lĕ, mơ̆ng sat tŏh, đe kơ sat. Lĕ yua tŏh sat, dŏ lĕ cách ly. Ñu thâo nao mơ̆ng rŏng wa, ñu thâo dah. Ñu hlak mơ̆ng găl yơh, ta hlak tŏ, hlak mơ̆ng găl yơh, kâo ngă yơh, bro. Dah cách ly, kâo hlak mơ̆ng găl yơh, dah cách ly, kâo dah nao mơ̆ng rŏng. Kơ, kâo dah pơhiam dah anai yơh, dah dŏ ơi dai. Nao tŏ kâo leo. Kâo dah kơ sat tŏ ih. Ơ, kâo pơhiam jơ̆ng kơ nao mơ̆ng rŏng. Kâo lĕ. Ih ƀu thâo ƀu thâo dai. Anŭn, mơ̆ng anai, Dawid. Ơ, bơngăt kâo bơni biă, bơni hơơč biă Adai. Kơyua kơ Adai mơ̆ng rŏng, yua kơ Adai dah ngă hiam ih, Adai pơklaih ih. Adai pơklaih ñu. Ih dah bơngăt bơni hơơč kơ Adai. Adai ta bơni hơơč kơ Adai. Lu bih bang anai, bơni hơơč kơ Adai, Adai pơklaih ta. Mơ̆ng ih thâo bơni hơơč kơ Adai. Ñu laĭ, Ñu pap brơi kơ abih bang tơlơi soh ih, Ñu pơsuaih abih bang tơlơi ruă duăm ih. Ơi Adai laĭ kơ Dawid, Ñu pơklaih tơlơi hơdip ih mơ̆ng amăng hlăm, mơ̆ng tơlơi gleh, mơ̆ng tơlơi tơnap. Ñu brơi kơ ih tơlơi hiam laih anŭn tơlơi thâo pap jing pơtao. Ơi Adai brơi kơ Dawid tơlơi hiam tơlơi pap. Mơ̆ng anŭn tơlơi juă ñu jing pơtao. Ơi Adai thâo brơi bruă ngă ih, Ơi Adai thâo brơi bruă ngă kâo, Ơi Adai thâo pap mơ̆ng rĭm čô ta kơ ih juă ngă. Ơi Adai thâo pap brơi, ih ngă bruă anai, ih ngă bruă anai, kâo tĕ. Mơ̆ng anŭn ih ƀuh ñu, mơ̆ng anŭn ih thâo ñu. Dua. Ñu či pơhrăp pran jua ih hăng mơnơ̆ng hiam, kiăng kơ ih jing glaĭ kơtang kar hmua. Hlak ih tơdu, hlak ih mơ̆n tơdah ih kơnang ñu. Ih jing mơ̆ pran jua kơtang tơ̆. Yua kơ, yua kơ čang ih dŏ hăng ƀing ih, čang ih dŏ ih kơtang. Tơdah ih ƀu hmâo Yang Hiam, ƀu hmâo pran jua kơtang. Tơdah Yang Hiam dŏ ih, pran jua ih plih kơ. Ih plih kơ. Tơdah Yang Hiam ƀu dŏ ta, ta huĭ djŏp ta yơh. Tơlơi ruă dŏ ta tŭ, ta huĭ mơ̆n. Tơlơi kơtang hrăp, ta huĭ mơ̆n. Tơlơi ƀun rin, ta huĭ mơ̆n. Tơlơi rơngai ta huĭ mơ̆n. Djŏp ta huĭ, ta huĭ soh, huĭ soh, huĭ soh. Yua ih hmâo Yang Hiam ta huĭ mơ̆n. Mơ̆ng ai ñu, tơlơi sat ruă dŏ tŭ mơ̆ng ai ñu. Tơlơi ƀun rin mơ̆ng ai ñu, tơlơi rơngai sat mơ̆ng ai ñu, abih bang tơlơi. Ƀu tŭ hơlơi, hơlơi ih, hơlơi kâo. Hơlơi ih, hơlơi kâo. Pô anai, tơlơi tơnap tơtŭ ñu, tơlơi ƀă. Tơlơi ƀun rin, 700 thŭn. Ƀun rin 600 thŭn. Pô anai, ñu hmâo ƀu gơnam ƀu mă, tơlơi ƀai, dah tơlơi ruă dŏ ƀu tơlơi ôh. Lĕ pô anai mơ̆, lĕ dơ̆ng mơ̆n, ñu dŏ čang, rơngai čang ƀing dơ̆ng. Klei ngă sat tŭm ƀing ta ñu, phara, phara, phara. Ƀing ta mơ̆ng ta ƀing ngă sat tŭm, ih tơsel. Klei ruă ih, klei pap ƀap ih, klei ngă sat ih, klei ƀu mĭn ih, ih mơ̆. Ih ƀu klei ôh, dŏ čang sat. Dŏ čang djai. Ih dŏ čang tha, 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 djai, djai. Dah ih ƀu hăng ñu, ih lăp anŭn, ñu ngă ñu djai. Anŭn ñu. Tơdah ñu mơ̆ ñu mŭt pơ ih. Ñu či pơkơtang pran jua ih, ta pơkla. Pơkla ih ƀuh ñu pơkla. Hiam, ngă mă. Ai, Adai či pơthâo pran jua ih. Yua mơ̆ ñu hiam mŭt. Ih ƀu ƀu ñu mĭn gitu. Ih ƀu ƀu gitu. Mơ̆ng ai ñu, pơ sat tŭ. Pơ sat ñu ƀu tŭ ih nao, ñu hmâo pơhiăp ñu. Dua pă ñu tŭ pơ sat ñu. Gơi hmâo pơhiăp ñu, ƀu tŭ pơhiăp mơ̆n, hmâo pơ sat ñu. Tah mơ̆n. Tơdah ih ƀu hmâo ñu hiam ñu ƀă tơngan. Yua lah dia nao hŏm hŏm nao hŏm. Tơdah mơ̆ dia đu ta, dia čang ta. Pơƀuh ƀing wa anai, pơƀuh ƀai. Leh anŭn, nao khăm sang anai, nao khăm anai, khăm anai. Ô, sang rŭng răng mơ̆. Sang anai rŭng răng mơ̆. Ô, kâo ruă anai, kâo ruă anai, kâo ruă anai. Kâo lima ruă anai. Kâo mĭn. Pă ai mơ̆ dơi, mĭn. Mĭn kâo ruă, kâo ruă. Pă anai kâo čô lĕ ih dŏ, pơ anai kâo ruă. Ô, pă anai kâo ruă anai, kâo ruă anai. Kâo ai mơ̆ dơi. Kâo anăm mơ̆ dơi, kâo anăm Adai wĕ, kâo anăm Adai wĕ. Ñu ƀu mơ̆ ta lĕ, ƀu mơ̆ ta lĕ. Ƀu gơ̆ ƀing mơ̆ dơi, yŏng dơi, ñu ƀu gơ̆ ƀing. Kâo lĕ, ñu gơ̆ ƀing hŏ, mơ̆ gih ƀing anai khăm. Adai ta lĕ lĕ. Khăm tơnah kâo, tơnah anai, khăm hmâo gĕt ôh. Dan khăm tơnah kâo hmâo gĕt, hmâo gĕt ôh. Adai ƀu brơi. Yua kơ ñu ƀu dơi, tơdah ñu hmâo Adai, ta sat kơ ƀu ôh. Adai ƀu mơ̆n hmâo yơh. Ta lĕ, tơƀơ̆p mă arăng, tơƀơ̆p mă, dah ih wơ̆t, ih wơ̆t arăng pơhiăp, arăng tơƀơ̆p mă. Ih ƀu arăng, ih tơl ih tơl. Ngor, đe, ngor, ta lĕ. Ih grong, ih pio. Ngor, ngor, ngor. Ih wơ̆t tơl ih, ih wơ̆t. Ngor, ngor, ngor. Nao, ya, ya, mai. Ta ngor, hăng kơ, hăng kơ, ih ƀu mơ̆ng hăng lĕ, ih tơl ih. Ta ngor. Lŏn hră Mơ̆ng Đăk 137. Črăn 137 lan 5. Ñu laĭ, tơdah kâo wơr bĭt ih. Ai, ñu laĭ, tơdah kâo wơr bĭt ih. Ơ plei Yêrusalem, brơi tơngan hnuă kâo luč klei mơ̆ng bruă ñu. Ai, ơ, tơdah kâo wơr bĭt ih, ơ Adai. Ơ plei Yêrusalem, brơi tơngan hnuă kâo luč klei mơ̆ng bruă. Yua 5 triệu. Ih luč 5 triệu, ih ƀu ngă sat thâo. Yua tơdah kâo wơr bĭt ih, ih brơi tơngan hnuă anai luč klei gơ̆ mơ̆n. Mơ̆, ai, đa mĭn kơ ƀuăn ai, tơdah tơngan hnuă anai wơr bĭt ih, ñu ƀing luč klei gơ̆ mơ̆n, luč klei 5 triệu mơ̆n. Anai luč 5 triệu ih ƀu mơ̆ bĭt ih. Ñu laĭ, ơ ană đah kơmơi Babilôn, pô arăng či brơi. Hiam mơak yơh kơ pô či ba glaĭ kơ ih tui hăng klei sat ih ngă lĕ kơmơi. Pô Babilôn, pô đah kơmơi Babilôn ngă sat ih. Ñu laĭ, hiam mơak ih, yua klei ih ngă, arăng či ba glaĭ klei sat ih. Yua ih ngă sat kơ kơmơi. Ơ pô sang Adai, Adai ƀu brơi ôh bruă ih ngă. Adai ƀu brơi klei sat ih ôh. Tơdah ngă hiam. Adai kăn brơi klei hiam kơ hlơi pô ngă sat lơi. Yua pô đah kơmơi Babilôn anai ngă sat pô anai čô ih truh. Yua arăng či ba glaĭ klei sat ih, yua kơ ih ngă sat kơ kơmơi. Ră anai ta ƀu thâo lu ling lang, ta hăng hlơi, hăng pô hlơi. Hăng hlơi, hăng pô hlơi. Ƀing ƀăng bruă, biă kơ Ơi Adai, hăng lu ling lang ta. Hăng ayŏng adơi ta, hăng ayăt ta, hăng roh ta, biă kơ Ơi Adai. Hăng mơ̆ng anai hiam, hăng mơ̆ng anai biă kơ Ơi Adai. Ơi Adai, Ơi Adai. Dŏ hăng kâo, djru hăng kâo, kiăng kơ kâo dưi hĭ hăng tơlơi anai. Ơi Adai djru ta, Ơi Adai kiăng kơ ta djru. Amăng hră Êsai, črăn 48, lăm 5 laĭ: Dưi mơ̆n sa čô đah kơmơi wơ̆t ƀing đĭ ană ñu dŏ mơ̆ng tơl ñu pô, tơl ñu ƀu pap ôh kơ ană mơ̆ng kian ñu. Ơi Adai laĭ kơ Êsai: Dưi mơ̆n sa čô đah kơmơi, ñu wơ̆t ƀing đĭ ană ñu, ƀing pơmơ̆ng ană ñu, dưi mơ̆n đah kơmơi, mơ̆ng ană ñu wơ̆t ƀing đĭ ană ñu. Ƀing ƀing hmâo lu rĭ. Ñu laĭ, ñu ƀu hmâo, hmâo mơ̆n sa čô đah kơmơi wơ̆t ƀing pơmơ̆ng ană ñu. Wơ̆t ƀing tlam ƀing ƀu hmâo. Ñu hơdơr nao nao. Ñu laĭ, wơ̆t tơdah ƀing wơ̆t ƀing ta mơ̆n. Ơ, ƀu wơ̆t ƀing. Wơ̆t ƀing wơ̆t ƀing ta mơ̆n, tơdah ƀu hmâo wơ̆t ƀing. Hơget bruă ñu. Ƀing ngă bruă hiam, bruă mơ̆ng sat gih. Ƀing ngă bruă sat, bruă mơ̆ng hiam gih. Ơi Adai pô pă anŭn. Ñu laĭ, tơ anai, Khua Yang Yêhôwa laĭ: Anai, anai, Kâo či yơr tơngan Kâo kơ ƀing kơnung djuai mơnuih. Ră anai Kâo či yơr tơngan Kâo kơ kơnung djuai mơnuih. Kâo či pơđĭ siam gru Kâo kơ lu phung ană plei pla. Laih anŭn ñu či pŭ ƀing ană đah kơmơi ƀing gih. Ƀing ñu či pŭ ƀing ană đah kơmơi amăng tơdang ñu. Laih anŭn ñu či glăm ba ƀing ană bơnai ih ƀơi glông mra ñu. Ƀing pơtao đah kơmơi či jing ama čem rong kơ gih. Mơ̆ng Ơi Adai yơr tơngan jao kơ gih. Pơtao đah kơmơi či jing ama čem rong. Ka mơ̆ng gah ƀu. Lăng pluh mơta Ơi Adai brơi tơlơi răm kơ Êjip, Pharaôn. Mơ̆ng ih nao, dơ̆ng ngă la phung Madian, phung Madian, phung Jô. Phung Việt Nam, Pharaôn, ñu ngă la mơ̆n. Madian. Tơdah ƀing ngă, ñu brơi, ñu čar lŏn, ñu grŏ đĭ rai. Tŏp, ya, jang rai. Lŏn ta ñu, ñu khăn ƀăn dua. Pơtao pơtao khăn ƀăn dua, khăn ƀăn dua. Ñu, laih anŭn, ƀing pơtao đah kơmơi, či jing amĭ pơmăm. Luka tơl ta ƀuh tha. Adai laĭ, Arôn ƀơi ih, ƀơi ih mă ƀơi Adam. Tơdah sang dlô ñu mă ƀơi prŏng biă, sang dlô ƀơ̆ng yơh. Tơdah sang biă, dlô ƀơ̆ng yơh. Tơdah ñu ƀơ̆ng, laih ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng, kơ ñu hăng klang ñu čuh kơ pui, sang biă ñu biă. Ñu mă drah ñu tĕk ƀơ̆ng kơ sang, tơnăng sang kơ, tơnăng sang. Sang laih pô, ñu tĕk ƀơ̆ng. Ƀing jang hiam ñu nao kơ găn, ñu đe ñu, ñu čua. Rôm nơ̆ng, čua mơ̆n, ñu mơ̆n čua mơ̆n. Wơ̆t dah ih đaŏ mơ̆n, dah ih mơ̆n khăp, ih tĕk ƀơ̆ng, drah ñu. Mơ̆ng anŭn, tơdah laih ñu pĕ, ñu pơrai ƀing, tơdah ñu pơrai kah. Pharaôn, đuaĭ bĕ, đuaĭ bĕ, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, yua kơ ñu mơ̆ djai. Ơ, mĭn kơ đuaĭ ôh. Ih sang đuaĭ hơget mơ̆ tah hơdip lĕ. Brơi mă prăk yơh, glăm mă prăk, glăm mă prăk yơh. Brơi mă mah, mă mah, glăm mă mah yơh. Anŭn ñu gah yơh. Mơ̆ng anŭn ñu thâo dêh. Mơ̆ng anŭn ta thâo dêh. Ñu laĭ, ñu či ƀon ƀô̆ mơta thâo kơ lŏn, thâo kơ lŏn. Ƀơi anăp ih, laih anŭn yah mơ̆ kơ ai ih. tơkai pap ta lĕ mơ̆n, yap anŭn kơ tơkai ih. Dah ră anai ñu ta lĕ phung pơtao ta nao ƀơi anăp ñu, ta wơ̆t kŭp ñu, dah Ơi Adai brơi. Ñu ngă mơ̆, yap anŭn kơ tơkai ih. Pơtao ngă mơ̆. Tơdah Ơi Adai brơi ană čô Israel, ñu tơbiă đĭ čar Êjip. Tơdah Ơi Adai brơi ană čô Israel, pơtao pô ngă mơ̆n brơi brơi. Ƀu ngă ôh, brơi yơh, brơi git, mơčang, mơčang mah, mơčang hơdip klah lač, hai mơ̆ mah anai yơh. Mơ̆ anai yơh, mơčang git, mơčang prăk, hai prăk anai yơh. Mơčang git, mơčang hlao, sô hlao anai yơh. Ta tơkai. Pơtao ta ơi, ih kiăng rŏng ih. Pơtao ta mơi, ih kơ mơ̆ ih. Ñu či ƀuh kơ ƀơi anăp ih. Ñu či yap kơ ƀơi anăp ih. Hlak anŭn kah ih či thâo kơ kâo jing Yêhôwa, ơ ayŏng adơi. Hlak kah mơ̆ng sang anai. Lŏn hơtâo jing dua, tâo mơ̆n, pơkĕt. Kâo bơni mă. Hai ăt ƀing pơtao mơ̆ng kah anŭn. Lăng yang kơ ƀing. Ta ƀuh ta nao pĕ nao, ƀuh nao yang kơ ƀing. Mơ̆ng ƀai, dŏ ƀơi tơlơi ƀơi ta nao dŏ. Dŏ, dŏ, dŏ. Ta ganh ƀă lĕ, ta ƀuh Ơi Adai, čơmơ̆n. Ơi Khua ngă soh. Dŏ sang Ơi Adai mơ̆. Phung dŏ tơngan ngă soh. Phung sang Ơi Adai ngă soh. Ta blĕ nanao kơ sat kơ jơlan, kơ mă bruă. Tơngan. Nanao kơ phung, Ơi Adai ƀu brơi tĕng ôh. Tĕng mă lĕ, ñu lĕ čang mơ̆ hmâo tơngan. Tŏk sum mă. Ơi Adai lĕ Ơi Adai, hrơi anai, dah hrơi ƀing, gơ̆t mơ̆. Dah blan dơi, dah blan dih, dah sum dơi, dah sum dih. Mă lĕ ih chịu, dah gơ̆t, tŏk sum. Ih chịu mơ̆, ayŏng adơi? Ta chịu ôh. Tơdah ñu laĭ, kâo đaŏ Ơi Adai. Gơmơi truh, gơmơi truh dua. Truh pă boh. Lŏn. Păn boh, sang Ơi Adai. Ƀu hmâo, hmâo mơ̆n. Sa lĕ ñĕt lơi, ya, dua mă. Anŭn prŏng mơ̆n. Ñu thâo dŏ, ñu thâo ngă ya. Ƀing mă bruă anŭn ƀuh yơh mơ̆n, ƀuh yơh. Kâo bơni mơ̆n ih pô yơh laĭ. Ñu pô pơtô. Dêh mă rai, mă anai.